tigang'ire ribaga eri ndakonya abanto baminto nakibwairire buya. Bono nanyora naende omogusi natebete ng'a rang'iti nyang'era mogoroba ina bageni, rang'iti nyang'era mogoroba ina bageni. Ninki omobayeni oyo ominetie abanto baminto, oyo na omogaka ore gotebia omong'ina oye ng'a rende eng'ombe gekoboka maambia gegochia korisia, rigia esike iga aka chimbere chiaye, egere gekera aria geti gekonya korisia, emori tekora ki, tegonka. Riria kare omaete mbare konya gosiba mori chio chinya gotara na echiombe chiaba emori ekonya gotara na eng'ina abwo, bono egento bare gokora ebare goaka esike, egere emori eye tekora ki, tegonka, goika marogoba kere koirana yatoka ng'a mabere naroa. Bono oyo na omobayeni okorokia ng'a engaki eria kogonya gokora gasi chiago gose binto binde abwo, nonye ekero kwagaisire endagera korwa mogondo gacha ase ekegori kegocha mambia ekero kianyora endagera. Mogusi ere na omong'aini orenge kare bare gotumia ebiage. Bono omobayeni ogoteba ng'a rang'iti nyang'era mogoroba ina bageni, rang'iti nyang'era mogoroba ina bageni, yaani aka yarenge ng'a ogoaka esike rende ng'ombe chimbere egere emori tegonka. Omobayeni oyo omineti gochia ime ng'a rende endagera yago ase ekegori kegocha ase chingaki chigochi gocha gochia motwe togochia koigota gwasamba ekiage, bono gacha endagera gose gacha kende gose kora kende egere geche gokonya ekegori keria kegocha. Mbuya mono abanto baminto.